E ta eigenlijk un campaña cu nos tin pasando diferente districtonan. Nos a cuminsa na San Nicolas, awe nos ta na Santa Cruz. Dia 22 di november nos ta bay ta na Paradera, na FMA di Paradera, y despues nos ta clausure na Playa, na Centro di Bario Playa Pabou. E anochi aki ta un anochi cu nos a organisa den e fundacionnan cu ta Mary Joan Foundation, Bob, Prostat y Wilhelmina Fonds. Nos tur a bin hunto, nos ta trahando aki un team, anto esaki ta e forma cu nos ta duna comunidad e informacion, muy en particular di ki servicio nos fundacionnan ta duna, kico e comunidad Arubano por conta ariba dje, kico nos trabou ta den comunidad. Naturalmente, nos ta duna e informacion pa sobre esey ta un hopi principal, pero principalmente tambe ta ora cu bo tin un persona cu ta malo, ki servicio bo por verwacht di nos tambe, ki sosten bo por como famia verwacht di e fundacion aki. Dus ora mi no ta bay papay papia full di Wilhelmina Fonds, pero mi ta bisa en general nos fundacion aki a uni pa nos sostene otro y informa pueblo kico nan por verwacht di e fundacion aki. E ta necesario pa un campaña asina, pasobra sinti cu tin falta di informacion of por no tin mucho conocimento pa con bo trabou den comunidad? Si, tin hopi necesidad di pasobra na momento cu e malesa cu bati na porta, tanto cu no bati na porta, e hende no ta worry cu mucho. Pero ora cu bati na porta, unda bo tin cu bay? Serca ken bo tin cu acudi? Anto, ora e bo ta tende di e fundacion. Paso awor cu si mi mester bisa tur e trabou cu Wilhelmina Fonds ta hasi, anto ora mi por bis'e facilmente. Nos tin e cuido na cas pa e pashent, e atencion na cas eigenlijk pa e pashent, pasobra nos no ta keda 24 ora, pasobra ta costa placa. Pero e atencion cu nos tin pa e pashent, pa bañ'e y pa atende na cas, ta gratuito. Wilhelmina Fonds ta duna e servicio di transporte na pashent di cancer, muy en particular, paso nos sa cu hopi persona nan yiunan, casa, rumannan, tur hende ta traha. Anto, ora Wilhelmina Fonds ta percura pa duna e pashent cu ta na cas e servicio di transporte di busk'e na cas. Hib'e oncologia pa atende cu dokter einan. E tambe pa su chemoterapia, hib'e EMSAM pa haya su radioterapia, hib'e hospital pa check sanger. Tin biaha hasta hib'e dokter. Bo tin cu bay serca specialista, nos ta hiba e pashent di cancer, nos ta hiba nan completamente gratis. Dus e ora ey ta nos servicio ta hopi pasobra nos tambe tin e servicio pa atende e pashent di cancer di pecho. Cada 2 aña nan ta haya nan protesis, cu nan tin cu bin cu carta di dokter. Esaki nan ta tur cos, nan tur informacion cu nos por duna y awe nochi nos a presenta esaki na comunidad.